Dawno, dawno temu, na wysokiej górze, żyło stado żonnych krwi wilków. Wilki dręczyły mieszkańców pobliskich wiosek, okradając ich i atakując. Jeśli ktoś wszedł do lasu, nie wracał już żywy. W tamtym czasie w Wilczynie żył książę, który miał piękną córkę. Dziewczyna miała głos jak anioł i wszyscy osadnicy słuchali jej z ogromną przyjemnością. Otrzyj ślady łez, oby Jożką grał, aż po czasu kres. Pewnej nocy ciekawość zaprowadziła ją na Wilczą Górę. Wchodząc do lasu, otoczyły ją wilki. Przestraszona nie wiedziała, co zrobić, więc zaczęła śpiewać. Nasz Wilczy, miła misina, która ma już 700 lat. I ludzie dobrze z Wilczyna, Wilczyn zalety wszelkie ma. W sąsiedztwie zgodni szczęśliwi, każdemu radzi pomoc nieść. Weseli, zgodni szczęśliwi, zdobyli uznanie i cześć. Wilki oczarowane jej głosem położyły się u jej stóp, chcąc słuchać więcej. Od tej pory księżniczka co wieczór wchodziła na Wilczą Górę, a wilki w zamian nie atakowały osad w okolicy. Zapraszamy do Wilczyna, do miejsca, w którym człowiek człowiekowi nie jest wilkiem.